Ayo, itu dia. Anu punang dadi jadu jarita. Caritayang lampas Baskara maguna wus prapta maring wonten ikanang Delenging wana. Ayo, nggih, sané mangkin bungulan titiang caritané ring puri, yan caritayang tan turut-turut sané mangkin caritayang titiang di pamargan dané Gusti Patih sampun ring tengahing alas. Akiapan pacampuaning rahina kalawan wengi, matembahan sané kala boya. Wéh aja, Bli. Ring matepuk lemahé jak apeteng iné ané madan sandikala pagaényané adané nyangsi. Saja, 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 Bli. Adia bina cina nikanang atur neneng cina. Wéh saja, saja, Bli. Ring alasé né jani marasa ras pikayun dané Gusti Patih. Prapta maring cétra bebayan. Inggih, pakayun Palungguh. Déning idané suba ujung ring cétra bebajangan bani pamargan dané. Ayo, kita. Ayo, kita tunangan balik. Mangetut lampah sira das. Inggih, titiang nénten kirang siaga ngiring pamargan. Anu kebangkong. Anu tapu anu irem. Kepangguh déning sira. Inggih, né mangkin malih niki punyan pengin gedé, kapanggih antuk Palungguh Gusti, inggih, punapi-punapi sing mangkin. Maha kesuma déning peparunan wong. Mabunga, punyan pengin to mabunga. Peparun manusa. Awah déning pepusané wong. Samalih buah, punyan pengin buah, buah pepusané manusa. Mahuna déning rahing wong. Samalih getah, punyan pengin magetah antuk getih ipun manusa. Basada! Dalem-dalem maring tepining kanang paduan ini. Puniki wénten puniki cingana kenang dané Gusti Patih. Ring kayu. Ana tarung kepuh rangga. Puniki wénten di samping punyan kayu. Ring sore kanang tarung kepuh rangga. Ana watu lempeh. Pinaka genah sira niwalung nateng genah. Anguncaraken kawisésan. Puniki wénten punyan kayu. Sesek maha miwah kepipih padon dening sira. Né ada punyan tebu, punyan biu, punyan tabuh, punyan pedang, né nglantur ring walung nateng sira. Inggih titiang. Ayo kita tunaning pariyatna. Kita tanpa sira. Sangapa menadi geni pedek? Yé kita karo maguna wus pawuh. Kita nurun adang wané misa wadana pun. Eh, Nyai, abdi putih, midane Gusti Patih nyuba uni, Nyai sing jadane kuat bisa wedana, kita, Nyai. Kita weruh menadi geni pedek. Aweh panugrahan Sang Hyang Widi. Eh, Nyai bisa wedana, Nyai, di gumi menadi abdi putih. Nyai suara ning Nyai panugrahan. Ya, tengok dan papusuhan poin. Eh, Nyai Wisa Wedana, yan di buana alit di papusuhan tongos Nyainé. Maka ya, Muang sastra ané kapita tekén déwék Nyainé, sastra ané mawasta sang. Wes. Dadi hana geni pang ngabar-ngabar maring daksina kakaton dening sira Daswara Mangula. Inggih, sané mangkin malih niki abdi bareng ring jagaté kulon, nyandak sapamargan Palungguh Gusti. Kéwala yé kiwas pawruh. Sang apa manadi geni bangkung ento? Ida murunatan lian. Nyidiah larung kuwi ento. Eh, Nyai abdi bareng, nidane Gusti Patih suba uning, Nyai tuah kedadian I Rarung. Yan ring Buana Agung, kita weruh manadi geni bang. Yan ring Buana Alit, palungguh puanganika maring ati puangan. Eh, Nyai Rarung, yan di gumine Nyai manadi abdi bareng, Yén kadadian to, kita norong natan lian ni gandi buyan to. Eh, Nyai Api Kuning, né dadi suba uning tekén déwék Nyai sing jadéné tuah kadadian ni gandi. Ida peruk menanti gena-gena, panugrahan Ida Sang Hyang Déwa Mahadéwa. Eh, Nyai Gandi, yén di guminé Nyai madadi api kuning, Sang Hyang Mahadéwa ané kita Nyai panugrahan. Ida manadi, ida manadi geni jenar. Yan ring buana agung kita manadi geni jenar. Yan ring buana agung poingan itu paring silat. Eh, Nyai Gandi, yan di guminé Nyai manadi api kuning, yan di anggan sariran dané Gusti Patih, diusilan, diparu tongos Nyainé. Wah, syaratnya deh. Sastra sané kapica kapining Nyai sing sastra sané mawasta kang. Wéh, gandhi punya niku, ayo kita anak-anak lepas sira dasar niku. Eh, Nyai Gandhi, desan Nyai. Nyata mapan ring sukamargan dané Gusti Patih. Hoi, hoi. Dadi gana geni, ireng anak lampas sira dasar muda, paring wantah kanang utara. Inggih, sané mangkin malih wénten api selem ring jagaté kaja, nyandak sukamargan Palungguh Gusti. Sangapa manadi geni ireng? Yé kita sadu maguna wus paweruh. Ida nata nara natalian sira nih ganda punya. Eh, Nyi Api Selem, né dané Gusti Patih suba uning, né tuah kadadian di ganda. Ida manadi geni ireng, paweh panugrahan Ida Sang Hyang Wisnu. Eh, Nyai Ganda, Nyai manadi api selem di guminé, sing ada Betara Wisnu ané nyedya Nyai panugrahan. Yan ring buana agung, kita manadi geni ireng. Yan ring buana alit, alungguh kita maring ampura. Eh, Nyai Ganda, yan di guminé Nyai manadi api selem, yan di anggan sariran dané Gusti Patih, dinyali tongos Nyainé. Aksaranya ampungan. Sinaya sastra sané kapica kapining Nyai. Sastra sané mawasta ang. Wéh, ganda puingan itu. Ayo kita anak-anak lampah sira dasar muda. Eh, Nyai Ganda, dasar nyaga-nyaga sukamargan dané Gusti Patih. Bersedia. Maput. Dadi anak geni manca warna, paring mati anak manca warna. Inggih, niki mangkin malih ring jagaté ring tengah. Wénten api mlunggul nyandak sukamargan Palungguh Gusti. Sangapa manadi geni manca warna? Iki dasar maguna wus paweruh. Ida nara natan lian, ni walu nateng dirah pun. Eh, Nyai Api Brumbung, né dané suba uning Nyai sing jaga lén tuah kadadian i walu nateng dirah. Ida weruh manadi geni manca warna. Paweh panugrahan Ida Sang Hyang Siwa Puingan. Eh, Nyi Walu Nateng Dirah, yan di guminé Nyi manadi api brumbung, sing jaga lén Sang Hyang Siwa ané nyedya Nyi panugrahan. Yan ring buana agung, ida manadi geni manca warna. Yan ring buana alit, alungguh maring patupung mati pun. Eh, Nyi Walu Nateng Dirah, yan di guminé Nyi manadi api brumbung, Jani Gusti Patih suba uning teken kawisésan nyainé. Yatna, yatna punyan to, angamong jiwa pramawanan to. Apan yekti maling maguna wus paweruh maring kawisésan to. Amukti saking purwa. Eh, Nyi Walu Nateng, malaksana ngaba urip nyainé, né dané suba uning nyi kaliwat sakti, kaliwat urip. Metu geni maring tungtunging lidah. Ah, alih kang tumilah warning. Kéwala tan sida angawé gerah maring angga Sri Ratu. Deka munek, munek. Yén pesu api uli di muncung layah niki, sing nyangranang jejer dané Gusti Patih. Kéwala wak, yéti wus weruh pangilengaken genin to maring tungtunging lidah. Né dané suba uning bakal ngilangang endian apiné di muncung layah nyainé. Metu geni maring pusat to, maharan geni ludra punyan to. Yén pesu api uli di pusat nyainé, to ané madan geni ludra nyan to. Kéwala yéti dasar maguna weruh pangilangaken. Kéwala tan juga angawé gerah gering maring angga Sri Ratu. Né dané suba uning, tekén kawisésan nyainé sing nyangranang gering di anggan Sri Ratu dané Gusti Patih. Mawali mamulih anta genin to maring kanang napi punyan. Pamulan mulih nyi, mulih nyi. Pamulihan nyainé ring napi? Mangké mijil juga geni maring wan, maring bungkaking lidah to. Angabar-ngabar dahating gumilah. Né jani buin pesu api di bongkol layah nyainé, angabar-ngabar nganginang. Maharan geni astra punyan to. To ané madan geni astra nyan. Mulih punga maring sangkan, sangkan. Mulih nyi. Wéh, Walu Nata punyan to. Eh, Nyi Walu Nateng kira. Mangké tanang-tanang laran to. Ané tanang-tanang dosan nyainé. Anu ruman pejah punyan to. Sing bungan mati dinani jani nyai. Mati yéti wus paweruh maring kawisésan. Né jani Gusti Patih, suba uning tekén kawisésan nyainé, tekén karirihan nyainé. Metu geni maring tungtunging rakuda, maharan geni waringin susah. Yén pesu api uli di muncuk bok nyainé, to ané madan api waringin susah. Metu geni maring wan, maring kuéran to maka kali. Maharan Brahma Sumedang. Api uli di kuping nyainé buka dadua, to ané madan geni Sumedang. Metu geni maring wanten ikanang nétran to maka kali. Maharan kawisésan Brahma Alam Jaga. Yén pesu api uli di matan nyainé buka dadua, to ané madan Brahma Kalantaka. Metu geni maring lambén to, maharan geni Semeru. Yén pesu api uli di bibih nyainé, to madan geni Semeru nyan to. Metu geni maring patumpuking ati, kumus maring siwa dwaran. Maharan tampur talu punyan. Yén pesu api uli di tumpuking ati nyainé, uli di ulun ati nyainé, to madan Walu Nata punika. Nggih, Walu Nata punika. Mangkin tandang-tandang larang to. Nggih, tandang-tandang dosa nyainé. Anurungan pejah puingan nika. Sing bungan mati dinané jani. Oh, ini dia. Iki nak puingan nika. Adilik sira ni Walu Nata ini. Ya ada dulu, ya ada tangan. Mas déwék jangkil. Ini Gusti, ané mangkin tiang jagi jelasin umahipun Walu Nata Girah. Ratu Gusti, Gusti. Sampun ngerok ipun, sampun macaning, Gusti. Mademang ipun Walu Nata Girah, inggih terus. Mangkana, mangkana. Inggih sapunapi, sapunapi Gusti, dados janjang-janjang sumargan Palungguh Gusti, punapi, punapi Gusti. Wah, buan kadon deni hulu. Wit man sira ni Walu Nata Girah. Mademaan peteng dedek bukan. Wis saja, saja, Bli. Kecingak antuk dané Gusti Patih, umahipun Walu Nata Girah, peteng dedek. Kaki rasa tali yang sing nempuk apa yang di. Inggih, selain sapunika, tinggal Palungguh Gusti, sané mangkin sampun mati. Ibrahim ulung berarti puput andung puingan iku. Oh, inggih pepayun Palungguh Gusti sané mangkin, dadi ngrereh sané mawasta padang maling-maling. Mangkana, mangkana. Mangkin di jalan, alih padang maling-maling. Pak, Bu. Inggih, titiang. Apan sarana wus leget, mangké énak ingan ika papareng langkung. Tunas suécan Ida Sang Hyang, amargané setia. Rang wés mansira walu. Inggih. Wah, serius. Aduh, aku Risa sukat, dané nguncarang kawisésané, lén, lén. Mara makepiak galang umahé Walu Nata Girah. Sané mangkin, Walu Gusti. Aku. Ini dia. Mangkin. Ya, ya, dong. Ngepet kepatihan sira ni Walu Nata Girah. Kayun Palungguh Gusti sané mangkin. Jagi kematian ipun Walu Nata Girah inggih terus. Wah, pamit datang dulu. Inggih pamitan lugra kita Gusti. Wéh, Walu Nata puingan iku. Wéh, Nyai Walu Nata Girah. Mangké tandang-tandang larang to. Jani tandang-tandang dasar nyainé. Panurungan pejah puingan iku. Sing bungan mati nyai dinané jani. Apan kita agung dosa kurang pati. Apa nyai gedean pelih yén saihang tekén urip nyainé. Pamejah sahananing pretak jana tan padosa. Nyai ngamatiang anak ané sing ngelah pelih. Ulun Sang Hyang Tiga Sakti. Aweh nyulun panugrahan, pamancut siwa sira. Jiwa premanan sira né walu nating nira. Wéh, walu nata.